Saarullittassiissutit ikinnerusut Pinngortitaleriffiup aappaagumut innersuussutigai. Pinngortitaleriffiullu saarullinnut pisassiissutissatut siunnersuutai Aalisarnermut Naalakkersuisup Jens Immanuelsenip apeqqusernartoqartippai. Paasiminaatsit oqaatigineqarsinnaavoq sooq taama appasitsigisumik pisassiissutinik siunnersuisoqarnersoq. Aappari Dorthe Jens Kielsenilu nunarsuaq kaajallallugu angalareerlutik tikittut aamma aallakaatitsinitta naanerani nutaarsiassiissutigissavarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Saarullittassatut ikinnerusut Pinngortitaleriffiup aappaagumut innersuussutigai. Tassami 14.409 tonsit aappaagu 2020-mi pisarineqassasut innersuussutigineqarpoq. Ukioq manna innersuussutigineqartut 19.853-iusut. Pinngortitaleriffiullu saarullinnut pisassiissutissatut siunnersuutai Aalisarnermut Naalakkersuisup apeqqusernartoqartippai. Saarullittassiissutigineqartussatut innersuussutigineqartut ikileriangaatsiarnerat Aalisarnermut Naalakkersuisup apeqquserpaa. Paasiminaatsit oqaatigineqarsinnaavoq sooq taama appasitsigisumik pisassiissutinik siunnersuisoqarnersoq. Ilisimasut killeqarsimappata soorunami tassani siunissami ilisimasat annertuserniarlugit aningaasaliinerat qappanneqarsinnaanera aqqutissaassooq. Tunup Kitaatalu Kujataata avataani 2018-imi pisassatut 6.344 tonsit innersuussutigineqarput. 15.068 tonsilli Naalakkersuisunit pisassiissutigineqarlutik. Tamanna aalisakkat angissusaannut malunniuteqartoq Pinngortitaleriffimmi sapaatip akunnerata siuliani oqaatigaat. Der fanger man kun på meget få årgange. Taavani ukioqatigiiaat ikittuinnaat pisarineqartarput. Tassa ukioqatigiiaat assigiinngitsut ukiunik marlunnik pingasunilluunniit nikingasut. Taamaammat mikisunik soqanngilaq. Taamaalilluni saarulleeqqanik aalisarneqalersinnaasussanik amigaateqartoqarpoq. Tamannalu pissutigalugu Tunumi pisassiissutigineqartussatut innersuussutigineqartut siornarnit ikinnerupput. Saarullittassatut innersuussutigineqartut qaangerujussuarlugit Naalakkersuisut pisassiisarnerat takornartaanngilaq. Naalakkersuisooqatigiilli piujuaannartitsinissamut isumaqatigiissutaat allannguuteqanngitsoq Aalisarnermut Naalakkersuisoq erseqqissaavoq. Allannguuteqanngilaq taanna malittassaq. Naalakkersuisorlu isumaqarpoq aalisapiluttoqanngitsoq. Uanga taama isumaqanngilanga, tulaassuineq eqqarsaatigigaanni annertunerusinnaagaluartoq tunissut ilaatigut killilersappaat sulisitaaleqineq peqqutigalugu. Nunanut sanilitsinnut sanilliulluta saarulliit nunatsinni qallorneqartut annertugisassaanngitsut Aalisarnermut Naalakkersuisoq isumaqarpoq. Sanillersuuttakkatsinnut Islandimi, sanillersuukkut imartarujussuarput Islandip imartaani, sanillersuukkutsigit pisassiissut Islandimi qappasinnerujussuusarput tamatigut nunatsinni sanilliullugit. Saarullittassatullu innersuussutigineqartut qaangerlugit pisassiisoqartuartarnera Naalakkersuisup ima nassuiarpaa. Aalisarneq kisimi nunatsinni aningaasarsiorneq qitiup annermik. Tassani inissisimagallartillugu soorunami aamma illup tungaanut, qappasinnerusumik pisassiisaraluartilluta siunnersuinermik sanilliullugit ukiuni kingullerni siunnersuisarnera qiviaraanni pisassiissutillu pisaasartullu, takuneqarsinnaavoq tassani peqatsisut innarleriartukkut. Saarullittassat qanoq annertutigisut aappaagu pisassiissutigineqassanersut oqaatigisinnaanagu Aalisarnermut Naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Ittoqqortoormeermiut toqqissisimanngillat. Nakorsassaaleqinerummi kingunerisaanik illoqarfik piffissami sivisuumi nakorsaqartassanngilaq. Peqqissaasunilli taarsiullugu sulisoqartassasoq peqqinnissaqarfik paasisitsivoq. 72-inik ukiullip uummatimigut suliaritittarnikuugami Ittoqqortoormiini peqqinnissaqarfimmi nakorsamik oqaloqateqartarnissani pisariaqartittarlugu oqaatigaa. Nakorsaqarnata taamalu pissagutta ajuulluni pisariaqavit nakorsaqassasugut maani taamaammat nakorsimatigisumik. Ittoqqortoormiini juulip aggustillu qaammataani nakorsaqannginnissaa maannamut naatsorsuutaasoq peqqinnissaqarfiup immikkoortuani nakorsat pisortaat paasissutissiivoq. Nok det, vi skal forberede os på, at der bliver lange, lange perioder, hvor det er, Ittoqqortoormiini piffissami sivisoorujussuarmi nakorsaqannginnissaa piareersarfigileruttorparput, peqqissaasunillu paarlattaasoqassasoq aalajangiusimavarput, taakkulu Nuummut qanimut suleqateqassasut naatsorsuutigaarput. Tamannalu innuttaasunit ernummatigineqartoq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortap oqaatigaa. Nakorsaqannginnitsinni arlaatigut ajutoortoqassagaluarpat maanimi innuttaasoqaratta aamma suliaritereernikunik taavalu atortoqartunik nakorsaqarnatalu arlaatigut ajutoornermik kinguneqarsinnaagamik. Ittoqqortoormiini nakorsassaaleqinerup kingunerisaanik peqqissaasunik paarlattaasoqartariaqartarnera siornatigut misilittagaqarfigineqareersoq peqqinnissaqarfiup immikkoortuani nakorsat pisortaat oqarpoq. Vi har faktisk også hørt fra borgere, der synes, at det her, det har været rigtig Peqqissaasunik paarlattaasoqartarnera innuttaasunit iluarisimaarneqartartoq paasitinneqartarpugut. Peqqissaasummi Ittoqqortoormiini pissutsit ilisimavaat, taamaammallu peqqissaasunik paarlattaasoqalernissaq aalajangiusimavarput. Ittoqqortoormiinilu innuttaasut piffissami sivisuumi nakorsaqartassannginnera ernumanartoqartittariaqanngikkaat naggasiivoq. Vi er fuldstændig trygge ved det, vi gør. Peqqissaasunik paarlattaasoqartalernissaq toqqissisimanartipparput, innuttaasullu ernumasut peqqinnissaqarfimmit qularnanngitsumik ikiorneqarluarumaartut oqaatigisinnaavarput. Ittoqqortoormiini decembarip qaammataani januaarimilu nakorsaqarsimanngitsoq peqqinnissaqarfik paasissutissiivoq. Kilisaataatileqatigiiffiup Polar Seafoodip pisortaqarfia Nuummut nuulerpoq. Polar Seafood Greenlandip Atlantikup avannaani ingerlataasa annertusiartornerat kiisalu kilisaatini naalagassanik kalaallanik amerlanerusunik ilinniartitsisalernissaq peqqutigalugit Polar Seafoodip aqunneqarnera Vodskouvimit Nuummut nuunneqassaaq. Polar Seafood tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Kilisaatini aqutsisuusoq Jørgen Fosheim nammineq aalajangiikkamanik Danmarkimiiginnarniarmat Jens Jørgen Egede kilisaatinut aqutsisunngussaasoq. Kilisaatigisanut fabrikkinullu teknikkikkut ingerlatsineq Ole Jørgensenimit tigummineqassaaq. Nunatsinnilu aalisariutinik minnerusunik aqutsineq Henning Rasmussenimit akisussaaffigineqassaaq. Mittarfissanut suliniutini suliarinnikkusuttut pingasut Kalaallit Airports neqeroorfigaat. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiortitsinissani alloriartoqarpoq Kalaallit Airportsimmi neqeroorutinik tallimanngormat pissarsimmat. Kalaallit Airportsip pisortaanerata Peter Wistoftip neqeroorutit nuannaarutigalugit oqaatigaa. Massakkut suliaq pissanganartoq aallartippoq, tassa neqeroorutit takkussimasut misissorluarnissaat aallartissavarput, suliarineqarnissaanullu isumaqatigiissummik isumaqatigiinnialissalluta. Qaammammi maani kingusinnerusukkut siulersuisut ataatsimiissapput sulisitsisorlu Nuummi Ilulissanilu mittarfissanik sanaartornissaq toqqassallugu mittarfissallu sanaartorlugit aallartinneqarnissaat ukiamut pissasoq suli siunertaavoq, Peter Wistoft oqarpoq. Suliffiit arfinillit neqerooruteqarnissamut akuerisaapput, neqeroorutillit pingasuinnaat tiguneqarput. Ullumikkut ukiut marluk qaangiupput Nuugaatsiaq tassaarsuaqarneranit eqqugaammalli. Taamanikkut inuit sisamat ajunaarput, tamatumalu kingorna Nuugaatsiaq Illorsuillu inuerutsinneqarput. Assit ukua annilaarnaqisut ukiut marluk matuma siornarpiaq assilisaasut amerlasuut eqqaamajunnarsivaat. Qaqqaq Karrat Kangerluani nakkaammat tassaarsuaqartitsivoq, tamatumalu kingorna malerujussuit Nuugaatsiaq aseruiffigingaatsiarpaat, Illorsuillu aamma malerujussuarnik eqqorneqarlutik. Ajunaarnersuaqarneraniit ukiut marluk qaangiunnerat malunnartinniarlugu Nuugaatsiarmiut Uummannamut nuutsinneqarsimasut ajunaarsimasut iliveqarfimmi unnuk manna eqqaaniarpaat, naggataatigullu kaffisoqatigiillutik. Ullunimi makkunani Nuugaatsiarmiut misigissutsikkut qaffakaatitsivigigaat malunnartoq tassaarsuaqarnerani ajunaangajassimasoq oqarpoq. Tassa ukiut marluk matuma siornatigut tassaarsuaqarnerani nunaqarfigiumaartut eqqumagaasut taanna eqqumaqarnerpaaq Nuugaatsiaq taakku nalliussillugit ataatsimoorlaartussaavunga. Tassami ullunaasut makkua misigissutsit qaffakaapput assigiinngitsorpassuit eqqarsaatigalugit. Nuugaatsiarmiut ullumikkut ulloq eqqaaniaaffittut atoraat, Illorsuarmiut inuiattut ullorsiulerutta juunip 21-ani nunaqarfikuminni inuiattut ullorsiorlutik atussamaarpaat. Hongkongimi pinerluttuliorsimasutut pasisat Kinami eqqartuussivilersuunneqartalernissaannut inatsisissatut siunnersuut akerleralugu inuit millionilikkaat ippassaq sapaammi ingerlaaqatigiipput. Kinamiut Hongkongimi pinerluuteqarsimasut Kinamut tunniuttalernissaannik inatsit imaqarpoq. Kinamili eqqartuussiveqarneq peqqarniitsutut aamma pillakkat naalliutsinneqartarnerat isornartorsiorneqartarmat inatsit atuutilersinneqassanngitsoq inuppassuit isumaqarput. Naak inatsisip atuutilersinneqarnissaa Hongkongimi naalakkersuisut siuttuata Carrie Lamip piffissamut killiligaanngitsumut arfininngormat kinguartikkaluaraa kinguartitsineq qaquguluunniit atuutitsilersinnaanermik kinguneqassasualugu akerliusorpassuit isummaminnik suli nittarsaassiniarput. Timmisartuliortartut Boeingimeersut timmisartuutertik Boeing 737 MAX Etiopiami Indonesiamilu ajutoorutaanikuusoq katillugillu 346-nik ajunaarfiusoq pillugu kukkusimanertik nassuerutigaat. Timmisartummi aquttarfiani kalerrisaarut ajoqutilik sanaartorneqarsimasoq maanna oqaatigaat qanigisaasunullu utoqqatserlutik. Tragedy of Lion Air and Ethiopian accidents. Lion Airip Ethiopian Airlinesillu ajutoornerat tamatta attortissutigaarput. Misiginneqatiginninnerpulluunniit oqaasinngortikkuminaappoq. Ajutoortoqarnerani ilaquttaminnik qanigisaminnillu annaasaqartut misiginneqatigaagut. Isumannaallisaaneq pillugu sukkulluunniit suliaqarnerput ajutoortoqarnerata annertunerulersippaa. In everything we do. Timmisartunut tunngasut sammiinnarallassavagut maannali alianarpallaanngitsumik. Timmisartuliortartummi Parisimi takutitsiniarlutik katersuupput. Timmisartunik niuffatsitsinermi timmisartuliortartut tunisaqarluarnissartik neriuutigaat. Airbusimeersullu timmisartuutiminnik inniminniisoqarluarnissaa naatsorsuutigaat. Boeingimeersut ajutoortoqarsimaneranut atatillugu takutitsinerup aallartinnerani nassueruteqartut tunisaqarnerminni qaangissallugit naatsorsuutigalugu. Timmisartuliortartut Parisimi saqqummersitsineranni nunap præsidentia Emmanuel Macron aamma takuniaasunut ilaavoq. Aappariit Dorthe aamma Jens Kielsen nunarsuaq kaajallallugu angalareerlutik aajuku Paamiunut arfininngormat ullaakkut tikikkiartortut. Qatanngutit ukiut marluk nunarsuarmi kaajallaaniarluni tikikkiartortoq isigalugu qanoq ippa? Paamiukkut ilaarallartara. Dorthe Hegelund Kielsenip inunngorfianut Paamiunut apissimmata umiarsualivimmi ilaqutaat ikinngutaallu tikilluaqqusipput. Aappariit angalanertik Nuummit juunimi 2017-imi aallartippaat. Dorthep aamma Jens Kielsenip tissiartaatertik atorlugu Alaskamukaarnerminni Sullualuk aqqutigaat kingornalu Manerassuarmi, Afrikami, Caribiami USA-milu sumiiffiit assigiinngitsut aqqusaarlugit. Aappariit angalanerat uiusup ikinngussuanit angalalluni misigisassarsiortartumit Erik Peitersenimit malinnaaffigineqarpoq, tamannalu DR2-kkut aallakaatinneqarluni. Paamiunulli tikimmata aamma KNR-imi toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Tikiinnaqaasi ukiut marluk. Tassa, tikiinnaqaaq. Tupannaqaaq. Tupannaqaaq. Puigornermik ullaarlu aallaraat Iliulaarsimminngaanniit. Tassa kigaatsunnguamik ingerlaarpugut imaat. Tassa piffissaq eqqorusunnermik. Tupaallaqaagut angallat arlallit nuerarmata. Killitsinnaqaaq, killitsinnaqaaq, assut killitsinnaqaaq, tikilluaqqusaaneq nuanneqaaq, qanorluunniit oqassallugu nalivara. Paamiut asasara. Assortornerarsinnaananga. Asavara inuffiga. Enok Poulsenip erinarsuusiani Paamiut asasara umiarsualivimmi tusarnaartitsissutigaa. Enok Poulsen angalatuut tikinnissaanut pisussanik pilersaarusioqataavoq. Angalatuut arfininngormat tikinnerat nalliuttorsiutiginiarlugu ilaatigut kaffisortitsisoqarpoq, grillerisititsisoqarluni arpatsitsisoqarlunilu. Paamiunilu timersortarfimmi unnukkut nerersuartoqarluni. Enok Poulsenilu aamma unnukkut tusarnaartitseqqippoq. Aappariit Dorthe aamma Jens Kielsen Paamiunut ukiut 40 matuma siorna aamma angallatiminnit tikipput. Atorfiortullu Jens Kielsenip tuppallissutigai. Paamiut asasara. Tikilluaritsi. Nunatta naalagaata aamma inuulluaqquaasi, ajuusaarpoq maaniissinnaannginnami. Tuppallernartorujussuuvoq taanna nuanneqaaq. Uanut aamma. Ukiut 40 matuma siornatigut Paamiuliarpugut tukutuaqitsinik katikkiartorluta, kateqqiniarluta, uanga marloriarluta katsinikuugatta siullermik Danmarkimi taava aappassaani maani. Aappariit Kielsenikkut Paamiunut tikinnerisa KNR TV-kkut toqqaannartumik arfininngormat aallakaatinneqarnera takusimanngikkukku nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. Aallakaatitassiaq ateqarpoq Nunarsuarmik kaajallaasut tikinnerat. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut. Nutaarsiassat allat nittartakkatsinnut knr.gl-imut alakkarsinnaavatit. Maanngaanniit unnussiorluarnissassinnik kissaappassi.